Donc, l'Olympique n Uqbu, netta, finalement, les matchs-ines ad ten-yurar di le stade l'Unité Maghrébine n Bgayet, di Bgayet ara turar tilɣuɣa terbaɛt n Uqbu. D ayen i d-tenna l'Olympique n Uqbu di la page officielle-ines di Facebook. Ass-akini i tt-id-tenna. Niqal yeffeɣ-d lexbar imahat ad turar dagi Tizi Uzzu deg unnar umenzu n novembre. Finalement, ad turar deg unnar l'Unité Maghrébine n Bgayet. Et c'est tant mieux pour elle. Xas yebɛed fell-as, balak Tizi Uzzu i iqerben ula Bgayet, yeɛni entre nous, ssneɣ ttruḥuɣ ɣer Uqbu régulièrement, de temps à autre, enfin, mačči régulièrement, de temps à autre, icba-d Rebbi, ar daki yeqreb, xas abrid il est dangereux cwiya, d idurar, il faut ad d-tɛeddiḍ, voilà, donc, c'est, mais quand même, c'est ça, mais Bgayet, Bgayet tura d l'autoroute, xedmen-asen abrid d lɛali ar Bgayet, ad sen-nini d terbaɛt n Uqbu, ad sen-nini afud lɛali, ncallah, ula d nutni ilaq ad uraren, ncallah ad beggnen amkan-nsen di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Uqbel